Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, zoo siab hmo no rov qab tau los ntsib peb sawv daws dua ib zaug ntxiv. Hmo no kuv yuav coj peb mus nrhiav peb tus kheej tseeb tiag, thiab peb yuav siv peb lub sij hawm hloov peb tug cwj pwm zoo li cas peb thiaj li yuav mus nrhiav tau peb tus kheej tseeb tiag. Yog li ntawd peb tus kheej uas tseeb tiag thaum uas peb nrhiav tau lawm, nws ho zoo li cas? Thaum peb nrhiav tau peb tus kheej tseeb tiag ntawd lawm, ces peb yuav hnov tau hais tias peb siv tag nrho peb lub peev xwm los ua tau yam uas peb nyiam nyob rau hauv peb lub neej tiam no. Peb hnov tau hais tias peb nyob tau kaj siab lug thiab txaus siab hlo rau yam yus muaj. Thaum ntawd ces yog thaum uas koj nrhiav tau koj tus kheej tseeb tiag lawm. Ho yog hnub no koj haj tseem hnov tau hais tias koj tus kheej tseem nyuaj siab, tseem qaug zog, tseem chim siab, koj lub neej tseem tsis tau mus txog qhov twg, tseem mus mus los los ua rau koj nyuaj siab rau koj lub neej, ntxhov siab rau koj lub neej, ces koj tseem tsis tau nrhiav tau koj tus kheej uas tseeb tiag nyob rau tiam no. Yog li ntawd tsis hais dab tsi ntau ntau, kuv yuav coj peb txhua leej txhua tus mus nrhiav peb tus kheej tseeb tiag tam sim no mus. Muaj xya nqe lus rau peb siv coj mus nrhiav peb tus kheej uas tseeb tiag. Nqe lus thib ib, yog koj yuav tau tso koj tej kev nyuaj siab, koj tej kev ntxhov siab, koj lub neej qub qub, koj txoj kev xav qub, txoj kev nyuaj siab quaj poob kua muag, tso pov tseg kom tag, tsis txhob xav txog, thiab tej yam uas nws tsis tseem ceeb nyob rau hauv koj lub neej ces koj yuav tau muab tso pov tseg, tsis txhob muab tseg rau hauv koj lub paj hlwb mus ntxiv lawm. Yog li ntawd thaum uas koj tshem tau txhua tsav txhua yam kev nyuaj siab chim siab nyob rau hauv koj lub neej tag nrho lawm, ces koj mam li mus pib nrhiav koj tus kheej tseeb tiag, nws thiaj li yuav tawm tuaj. Nqe thib ob, koj yuav tsum muaj txoj kev ntshaw, txoj kev npau suav ntshaw txog ib yam dab tsi uas koj xav ua kom tau nws los rau koj tus kheej nyob rau hauv koj lub neej. Nqe thib peb, xav ntsoov yam uas koj xav tau ntawd, xav ntsoov koj txoj kev npau suav rau hauv koj lub hlwb tas li, thiab nqis tes ua kiag hnub no tam sim no mus, koj thiaj li yuav ua tau yam uas koj ntshaw, koj thiaj li yuav nrhiav tau koj tus kheej tseeb tiag, siv tag nrho koj lub peev xwm, koj txoj kev txawj coj mus ua yam uas koj ntshaw thiab koj nyiam tshaj plaws. Yam uas koj ntshaw koj nyiam tshaj plaws lawm, txawm koj yuav siv sij hawm ntev, koj yuav ua nws txhua txhua hnub los koj yeej tsis nco sab tsis nco nkees, vim hais tias yam ntawd yog yam uas koj xav tau thiab yam uas koj ntshaw lawm. Rau siab ntso ua, tsis txhob tso pov tseg, yuav tsum xav ntsoov nws txhua lub sij hawm thiab yuav tsum ua nws txhua txhua hnub, kom muaj ib hnub koj thiaj li yuav ua tau yam uas koj ntshaw ntawd. Nqe thib plaub, txhob cia lwm leej lwm tus tej lus cem, tej lus thuam los rhuav tshem koj txoj kev npau suav. Thaum uas lawv thuam koj, lawv cem koj los koj tsis txhob muab lawv tej lus thuam lus cem ntawd coj los ua hauv kev txiav koj tas koj. Yuav tsum muab lawv tej lus ntawd coj los ua ib qho kev kawm kev txhawb zog rau koj tus kheej xwb, koj thiaj li yuav mus txog koj lub hom phiaj. Nqe thib tsib, txhob muab koj lub sij hawm muaj nqis tshaj plaws coj mus ua yam uas nws tsis tseem ceeb, tsis muaj nqis, los yog coj mus ua yam uas tsis yog koj tus kheej xav tau, tsis yog koj tus kheej xav ua. Piv txwv hais tias mloog dab neeg, mloog nkauj, yog hais tias koj mloog ntau los koj tsis txawj piav dab neeg, koj mloog ntau los koj tsis txawj hu nkauj, ces muab tso pov tseg, vim qhov ntawd tsis yog koj tus kheej tseeb tiag. Yog koj mus mloog lawm koj yuav tsum kawm kom tau yam uas koj mus mloog ntawd coj los siv rau koj tus kheej, kom koj tus kheej tseeb tiag thiaj li tawm tuaj, thiaj li yuav pab tau koj, thiab thiaj li yuav ua rau koj tus kheej tseeb tiag tshwm sim tuaj tau. Nqe thib rau, tsis txhob qaug zog rau koj txoj kev npau suav thaum uas koj ua qee yam yuam kev, ua qee yam tsis yog, es ua rau koj ua yuam kev qee yam es koj mus tsis txog koj lub hom phiaj, koj ua tsis tau yam uas koj ntshaw, tsis txhob muab yam ntawd los ua kev qaug zog. Yuav tsum muab yam ntawd los ua ib qho kev kawm paub rau koj tus kheej es hloov pauv, tsis txhob pub kom yuam kev zaum ob lawm, koj thiaj li yuav mus txog koj lub hom phiaj thiab koj thiaj li yuav nrhiav tau koj tus kheej uas tseeb tiag nyob rau tiam no. Nqe thib xya, nrhiav kev kawm paub los rau peb tus kheej, kom peb tus kheej thiaj li muaj kev kawm paub, muaj kev hloov pauv, peb thiaj li yuav mus txog peb lub hom phiaj, peb thiaj li yuav ua tau yam uas peb xav tau, peb thiaj li yuav ua tau peb txoj kev npau suav nws tshwm sim tuaj, thiab txhua yam peb ua nws thiaj li yuav ua kom tau zoo tshaj plaws. Thaum peb ua tau zoo tshaj plaws lawm, ces thaum ntawd yog thaum uas peb nrhiav tau peb tus kheej tseeb tiag lawm. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws, yog thaum uas koj siv tag nrho xya nqe lus no los tsim kho koj tus kheej thiab los mus nrhiav koj tus kheej tseeb tiag, kuv ntseeg tau lawm hais tias yog koj siv cov nqe lus no ces nws yuav hloov pauv tau koj tus kheej tam sim no mus koj tus kheej tseeb tiag nyob rau hauv koj lub neej thiab koj txoj kev muaj peev xwm, koj txoj kev txawj ib hnub nws yuav txawj zuj zus, ua tau zoo zuj zus, koj tus kheej tseeb tiag nws yuav tshwm sim tuaj ib hnub tom ntej no. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom me phooj ywg, thaum nej los hnov kuv cov lus no tag lawm, nej yuav khaws coj mus nrhiav nej tus kheej tseeb tiag, kom ib hnub tom ntej no nej nrhiav tau nej tus kheej tseeb tiag, thiab thaum nej nrhiav tau nej tus kheej tseeb tiag lawm, nej thiaj li yuav nyob tau kaj siab tshav ntuj nrig, ua dab tsi los thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg tseem los koom kuv thaum pib mus txog rau thaum xaus thiab. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm, thiab nej tsis txhob hnov qab nias lub caum kuv, nias lub tswb rau kuv, kom thaum kuv tso txhua txhua zaj video nej thiaj li tau pom. Ua tsaug ntau ib tsoom me phooj ywg, peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.